Croeso I Footgolf Abertawe. Ti di chwarae'r gêm o bron? Na. Na? Catrin, I ti? Na, dim wedi chwarae footgolf o'r blaen. Pwy arall chwarae footgolf? Ni di cael Leon Britton, Lee Trundle, Morgan Gibbs-White. A nawr? A nawr, yr un fwy enwog, Jess Fishlock. Yeah, the most famous, yeah. Da iawn. Ti'n barod? Yeah. A ti cyntaf fyna? Ie. A twll cyntaf, draw fyna. Diolch. Ti'n gyntaf, dangos I fi beth I wneud. O, da iawn. Da iawn! Bendigedig! Diolch, Jess! O'n i'n meddwl bod fi'n mynd I gael twll mewn I. Waw. Falle mai hon fydd dy gêm di, Catrin. OK, shot rhyw dau. Ne, falle ddim. O, da iawn, Jess. 1-0 I Jess. Assist I Fishlock. Diolch, Jess. OK. Tros dau. Oh, yeah. Technique. What's technique? Techneg. Technique. Sorry, Jess. Rio. Come on. Da iawn, Catrin! Oh, no! Technique? Welsh. Da iawn. No, no, no! O, anlwcus. Rho'r bai ar y cwrs. O! Agos. Hard. What's hard? Rhy galed. Come on, Jess. No, no. Cic rhif 7. Da iawn! O! Beth am wneud hwn yn fwy diddorol? Pwy bynnag sy'n colli hwn yn gorfod prynu hufen ia? Ti ta? Ti fi talu? Ie, fi'n talu. Siwr o fod? Falle twll mewn un, hole in one. Gewn ni weld. Siomedig. Siomedig, Jess. Siomedig. O! Da iawn. Na. Siomedig. Yeah! Da iawn! OK, na I dalu am yr hufen ia. Da iawn, Jess. Good girl. Ti'n gallu neud fel keepy up I o symud? Da hufen ia. Ysgol ag yn dda? Mefus, siocled neu mintis? Dwi'n mintys. Mintis hefyd. Ar y tŷ am ddim. Diolch, Roger. Lucky you. Wallet, no mewn.